He mea whakatau te Kāwana Tianara hou i Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei, ko Rūtene Tianara Jeremiah Matepārae tērā te amo kapua o mua o ngā ope tauā o Aotearoa. Ko ia te Māori tuarua kia tū hei Kāwana Tianara i te Whare Pāremata a Te Karere i te rā nei. Mā te pū, mā te hōia, mā te karanga. Mā te iwi tēnei taniwha i whakatau. Ngā iwi katoa i taetae mai ki te whakanui i a ia. Kia hou mai ia ki tōna tūranga hei māngai mā te Karauna. Ko ahau, ko Jeremiah Matapāra, E oati ana ka noho pūmau taku pono ki a Kuini Erehāpete te Tuarua me tōna kāhui whakaheke, i ai ki te ture. Ko te Atua nei hoki taku pou. He rā ātaahua tēnei rā mō te katoa. Kāore noa iho mō te whānau, engari mō ngā maunga me ngā awa me ngā iwi. He mea nui hoki te tāhei i mea rā hei Kāwana Tianara mō Niu Tīreni, he tama hoki tērā nōku. Tana māmā ko taku tuahine. Nō Tūwharetoa, Tūhoe, Whanganui me Kahungunu te Kāwana Tianara hou. He whanaunga tonu tēnā ki ahau, he mokopuna tonu. Koinā kē taku pōtae me taku Swanndri. Karekau au e kuhu atu wēnei tūmomo kākau. Koinā ka takataka haere ngā mea i runga i a au. Kāre au, kāre au tino mea ki wēnei kākau. Neke atu i te 30 tau a Matepārae e whai ana i ngā mahi a Tūmatauenga, i te rā nei, i te āta mātaki tonu. Ka kawea e ia te tūranga Kāwana Tianara mō te rima tau. Ngāhuia Wade, Te Karere.